minung kan thluak sung ih oxygen sam lo in oxygen a tam theinak ding ih exer tuah dan a phunkhatnak. Hinah a kuarnak ah hin nan hitin himi a kuarnak zawn ihsin tihin nan hmet ding. Tihin nan hmet ding ih a pahnihnak cu hitihin a si ding. Na lutuk lo in dimten nan tuah ding. Tihin nan hmet ding. A pathumnak cu tihin nan hmet ding. Hinah hi ayungcaw umnak a si tikah kha napin nan tuah lo ding ih dim deuh nawn in nan hmet ding. Cutikah nan thluak sungah oxygen a um ding. Kan ihmu si lo ih kan ham rero ṭheumi tla kha kan thluak ah oxygen a sam ruangah kha a si ih, cule kan thluak ih oxygen sam lonak dingah, oxygen ṭha te ih a feh thei, a kuat theinak dingah hitihin exer nikhat ah minute 1 tuah, cikhat ah kha minute 1 cio ih, pakhat ciar in kha a cithum in minute 3, cikhat ah minute 1 tihin nan tuah ṭheu ding. Cutikah nan thluak sungah oxygen ṭha tein a kuat aw thei ding a si. In zohsak ṭheutu pawl parah ka lungawi. Facebook ih in zohtu pawl in like le share-nak in in bawm uhla, YouTube ih a zohtu pawl in subscribe-nak in in tuahsak uh. Ka lungawi.